Assalamualaikum syara. Nyo hanya sekedar informasi. Nyo kosong sa syara nyo kai perai masalah. Nyo kayak sanggah masalah pemilu Aceh Udara. Nyo wak nyo kayak lapor bak pawas li Aceh Udara. Nyo masalah kecurangan, masalah ke kosong sa hansip suara. Nyo kosong sa kan salah nyoblos. Le yang yak nyoblos bak perumah gop dum. Makanya laporannya kayak cok rekom bak pawas lu Aceh Udara. Nyo kaji bau tembusan ke Dinas WH Aceh Udara. Nyo menyonyo masalahnya ditangani oleh WH Aceh Udara. Nyo mungkin Dinas WH Aceh Udara nanti akan dikirim surat ke Menteri Pertanian Pusat, Menteri Pertanian RI. Nyo baik sampai nanti gara-gara hana tasikapi dan nyo hana terdekati awaknya. Nyo baik sampai berat pemilu ulang lom di Aceh Udara. Nyo baik sampai gagal kedua-dua. Nyo makaji lo harapkan kepada cara long dari 02 nyo hati-hati. 01 nyo kayak laporan nyo kayak juk rekom bak WH Aceh Udara. Masalah salah top dalam pilkada Barossa. Yang kayaknya informasi sihat yang long sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya.